À la marché de la poésie de Saint-Sulpice. Est-ce que tu peux nous parler un petit peu de l'histoire d'ici? Parce que tu connais, c'est depuis des années. C'est une histoire bien simple. C'est la grande traversée de la poésie. C'est mon ami Jean-Michel Place qui a fondé ce marché. Il avait fait une anthologie de la poésie sonore à cette époque-là, et aussi de toutes les revues de poésie. C'est dans la fin des années 70. Et puis au début des années 80, il a fondé ce marché de la poésie, et qui est devenu quelque chose de formidable. Et en même temps, ça a été le lieu de rencontre de toute la poésie contemporaine. Aujourd'hui, on ne peut pas imaginer la poésie sans ce marché de Saint-Sulpice. Et c'est sûrement le plus grand rendez-vous de la poésie en France. Plus grand que tous les autres rendez-vous. C'est pas un festival, mais c'est là où les poètes vont chercher leurs éditeurs et les éditeurs leurs poètes. À mon avis, j'avais donné une interview dans Le Monde il y a quelques années. Je disais que ce n'était pas tellement un marché, mais que c'était une marche, sans faire de jeu de mots. Et là, il y a des rencontres de hasard, des rencontres cosmiques, des abîmes qui vont dialoguer ensemble, et c'est ce qui fonde vraiment la poésie. La rencontre avec un éditeur et son poète est fondamentale pour habiter le monde dans cette relation si particulière entre la vie et le langage qui se modifient les uns les autres, l'un dans l'autre, pour justement inventer et inviter l'invisible à marcher avec nous. Donc ce marché est une marche. A été sûrement mon premier éditeur avec Jean-Michel Place. Et je choisis un de ses livres, un de ses derniers livres qui m'a édité. Je vais prendre un point de place. Je vais en choisir un, excusez-moi, qui ne soit pas trop long. Mais ce sont des livres qui sont faits en typo et avec des couvertures magnifiques. Et à l'intérieur, il y a des dessins. C'est sûrement un de mes meilleurs livres que j'aime beaucoup. Donc je choisis lentement quelque chose qui puisse passer à cette caméra. Voilà. Nous sondons la hauteur. Nous mesurons les voyelles de l'eau pure. Nous déchiffrons le vent dans l'impensé. Nous lavons le cerveau de la glace derrière son miroir. Nous ensanglantons la couleur. Nous entendons l'ombre derrière l'ombre. Nous éteignons la lumière pour comprendre la nuit. Nous retournons l'avenir dans sa peau. Nous rectifions la philosophie et la poussière des lampes. Nous retournons le chant qui invente la bouche. Nous entendons ce qui circule en nous et en vous. Nous effaçons les murs qui nous entendent. Nous dessinons l'extérieur à l'intérieur des choses. Nous ouvrons ce qui est simple comme ce qui existe entre deux mains. Nous caressons la fourrure des miroirs.